斋戒月期间，日出到日落之间，穆斯林禁食禁水，是伊斯兰教的核心之一。印尼日前进入斋戒月，雅加达市区的阿尔阿扎清真寺在太阳西下后，聚集近百名穆斯林准备共同开斋。工作人员准备装有面包和甜点的饭盒，免费供民众开斋食用。Buka puasa bersama dalam Ramadan itu sebenarnya menjadi tradisi bagi orang Indonesia. Biasanya buka puasa bersama itu dilakukan oleh keluarga. Tapi biasanya bagi orang yang jauh dari keluarga, buka puasa bersama di masjid ini merupakan salah satu cara untuk mengobati kerinduan. Yang biasanya kita lakukan itu kan beribadah, meningkatkan ibadah kita, sholat berjamaah di masjid, kemudian seperti ini makan bersama, itu salah satu bentuk persaudaraan kita gitu, berbagi dengan sesama. 许多穆斯林会在这段时间勤读可兰经，反省自身，借此学习节制诱惑，并行济贫善事，以迎接一年中最圣洁的月份。It makes me like more focused, and like I also have the chance to do a night prayer. Like it is usually done before sahur thing, before we fast. Like it's like 3 to 3:30 a.m.Bahwa sesungguhnya ini adalah suatu perbuatan yang baik sekali yang memang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak hanya baik untuk kesehatan tetapi baik juga untuk rohani kita. Kita tuh berlomba-lomba untuk mencari pahala, mencari ridha Allah, dan karena bulan ini kita percaya bahwa apapun yang kita mau, apapun yang kita minta akan dimudahkan oleh Allah, kayak gitu.印尼 2.7 亿人口中约有90%是穆斯林，是全球穆斯林人口最多的国家。斋戒月开始那天，雅加达的餐厅大多维持正常营业，但部分在街边的餐厅或咖啡厅会在玻璃窗外挂上布帘，以示对进食者的尊重。中央社记者李宗宪雅加达报道。